Үтүө күннэн быһа эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бу чааска Саха сиригэр чэпчэтиилээх ипотека программалара 2025 сылга салгыы үлэлиэхтэрэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар үһүс сылын тыа хаһаайыстыбатын сыла салҕанар Алтан нэһилиэгин Стручковтар удьуор үлэһит дьон бааһына хаһаайыстыбаларын туһунан кэпсиэхпит. Кытайга тэриллибит аан дойдутааҕы хаар-муус оҥоһукка Сунтаар уустара улахан ситиһиилээх кэллилэр. Киин баан сүрүн ставката 21 бырыһыаҥҥа диэри үрдээн быйыл потребительскай кредит ставката 4-дан 5 бырыһыаҥҥа диэри үрдүөн сөп. 2025 сылга кредит рынога үрдүк бырыһыаннаах ыстаапкаттан салгыы ыарахаттар көрсүөҕүн сабаҕалыыллар. Ону сэргэ 100 тыһыынча солкуобайга диэри кыра суумалаах кредиттэргэ ыстаапката быдан үрдүк буолара сабаҕаланар. Ол курдук Сбербааҥҥа 1 миллион солкуобайга диэри суумалаах кредит ставката 26 сылай 9 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Онтон 100 тыһыынча солкуобайга диэри суумаҕа ставката 38 сыала 2 бырыһыаҥҥа диэри улаатар. Саха сиригэр чэпчэтиилээх ипотека программалара салгыы үлэлиэхтэрэ. 2025 сылга Саха сирин олохтоохторо дьиэ кэргэн IT, тыа сирэ, Уһук Илин уонна Арктика ипотеката программалары туһаныахтарын сөп. Дьиэ кэргэн ипотеката программаны алтатыгар диэри саастаах, ону таһынан икки уонна онтон элбэх саастарын ситэ илик оҕолоох төрөппүттэр, инбэлиит оҕолоохтор туһаныахтарын сөп. IT ипотека информационнай технологияларга уонна сыыппара министиэрсибэтигэр аккредитацияламмыт хампаанньаҕа үлэлии сылдьар биэһин сааһыгар диэри. Тыа сирин ипотеката программаннан тыа сиригэр олорор эбэтэр онно көһөр былааннаах ылыан сөп. Уһук Илин Арктика ипотеката программаннан 35-гэр диэри саастаах эдэр ыал 36 сааһын туола илик 18 сааһыгар диэри оҕолоох ыаллар туһаныахтарын сөп. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар үһүс сылын тыа хаһаайыстыбатын сыла салҕанар Алтан нэһилиэгэр Петр Роман Стручковтар удьуор үлэһит дьон аҕаларыттан Роман Егоровичтан хаалбыт бааһына хаһаайыстыбаны салҕыы утумнаан үлэлииллэр, хамсыыллар, хороҕор муостааҕа тэҥэ сылгыны туталлар. Роман Романович идэтинэн учуутал, Алтан орто оскуолатыгар география предметин үөрэтэр. 2018 сыллаахтан бааһынай хаһаайыстыбаны салайар. Аҕатыттан тутан хаалбыт сүөһүнү, сылгыны дэлэтэн, Убайын кытары Петр Романовичтыын көмөлөөн көрөллөр-истэллэр. Быйыл 13 төбө сүөһүнү кыстатан тураллар. Былырыын тоҕустан тахса туонна үрүн илгэн ыгыан туттарбыттар. Быйыл отто бу уһа ииттим. Быһаас орто халыматтан соноҕос атыласпытым. Ону үөрдээмин бу уонтан тахха уһаны ииттибит. Хаан тааһына диэммит. Киһи илиитин араарбакка үлэлиэн наада. Тон көмө бар, ылгы субсидията бар уонна сүөһү тугар үүтүгэр оттон быйыл үрдээн үрдүүр буолуохтаах онон иһин оттон киһи хаччаланар төбөтүтээҕэр улаҕар үүт туттарар мыдан элбэх барыылыахха сөп Петр Роман Стручковтары кыра саастарыттан аҕалара тэҥҥэ илдьэ сылдьан үлэҕэ сыһыаран, сүөһү иитиитигэр уһуйан, күн бүгүн киэҥ хаһаайыстыбаны туталлар. Ийэлэрэ аҕыс хаарын санныгар уурбут Татьяна Петровна Чурапчы көһөрүллүүтүн кыттыылааҕа, Арассыыйа үөрэҕиритин туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх учуутала, учууталлар учууталлара, уолаттара удьуор үлэһит дьон буолан утуму салҕаан үлэни өрө туталлар. Киһи үлэни үлэлиэн наада, эптэ илиинэр арбакка үлэлиэн наада. Ону үлэлиир буоллахан олох тыа сиригэр төһө баара байылык олорор. Биһи аҕабыт этэр этэ бу бу кэм наһаа үчүгэй кэм кэллэ диэн. Үлэлээбитим барыта бэйэҕэр хаалар диэн. Булбутум барыта бэйэҕэр хаалар диэн. Патриотическай тыын холуура дьиэ иһигэр үлэттэн саҕаланар. Үлэлии үөрэммит оҕо бытыаҕа олоро үөрэммит оҕо сир астыыр, сүөһү көрөр, сылгы көрөр буоллаҕына дьиҥнээх патриоттар сылдьаллар. Бу курдук үлэни-хамнаһы таба дьүөрэлээн, удьуор үлэһит Стручковтар хороҕор муостааҕы иитэн, сыспай сиэллээҕи дэлэтэн, тыа сирин инники кэскилин түстэһэллэр. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Алтан. Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар фроҥҥа Чурапчы оройуонуттан уопсай 2170 киһи саа-саадах тутан дойдубутун өстөөхтөн көмүскүү барбыта. Кинилэртэн 928 буойун сэрии толоонугар дьоруойдуу охтубута, сураҕа суох сүппүтэ. Улуу Кыайыы знамятын бүгүн сарсыарда Чурапчы улууһун кыраныыссатыгар улуус баһылыга Степан Саргыдаев Уус Алдан улууһуттан долгутуулаах түгэҥҥэ тутта. Салгыы икки күн устата знамя улуус уоһэттэн нэһилиэгин кэрийиэҕэ уонна ыаллыы ыһытар Таатта улууһугар тиийиэҕэ. Бу күнтэн саҕалаан улууска Кыайыы 80 сылын иитинэн үгүс үлэ ыытыллыаҕа. Хантыраагынан байыаннай сулууспаҕа барыан баҕалаах гражданнар ирдэбиллэргэ сөп түбэһэр буолуохтаахтар. 18 саастартан үөһэ үчүгэй доруобуйалаах уонна физическэй бэлэмнээх уолаттары ылаллар. Оборона министиэристибэтин кытта хантыраак түһэрсибиттэргэ 1 миллион 700 тыһыынча солкуобай биир кэмнээх харчы төлөнөр, ону тэҥэ байыастарга араас социальнай өйөбүллэр көрүллэллэр. Байыастарга уонна кинилэр оҕолоругар вузтарга уонна суустарга анал миэстэлэр, уочарата суох оҕо уһуйааныгар оҕону ылыы уонна усунуос төлөбүрүттэн босхолооһун, сайыҥҥы чэбдигирдэр лааҕырдарга босхо сынньаныы көрүллэр. Маны тэҥэ Оборона министиэристибэтин кытта дуогабар түһэрсибит гражданнар 10 миллион солкуобайга диэри иэстэриттэн босхолонуохтарын сөп. Үөрэх үлэһиттэрин тохсунньутааҕы мунньаҕар эрэгийиэн үөрэх систиэмэтигэр тус былаанын оҥоруутун ырыталлар. Манна оҕо интэриэһин учуоттаан, хас биирдии оҕоҕо тус былаан оҥоһуллуохтааҕын кэпсэтэллэр. Маннык былаан үөрэнээччи инники идэтин таларыгар төһүү күүс буолуохтаах. Бу былаан биһиги республикабытыгар кыра аҕыйах оскуолаларга бассарын бэлиэтээтилэр. Маннык былаанынан үлэлии сылдьар үөрүйэхтэрин Покровскай, Суотту, Хатылы уонна Майа лицейин учууталлара үллэһиннилэр. Оскуолаларбытыгар үксүн универсальнай эрэ профиллар үлэлии тураллар, тоҕо диэтэххэ оскуолабыт үксэ наһаа кыралар, биирдии эрэ параллельлаахтар. Ол онно элбэх профилынан барар кыаллыбат. 35 оскуолабыт 35 бырыһыана оннук профилларга олороллор. Оскуола дириэктэрдэрин сүбэһиттэрэ кыһыҥҥы оскуолаҕа мустан оҕону патриотическай иитии туһунан ырыталлар. Тэрээһини оҕо саас сирдьиттэрэ тэрилтэ сүрүннүүр. Билигин уһуйааннарга Орлята, дошколята тосхолго олоҕуран кырачааны төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буолууга иитэллэр. Оскуола кыра кылаастарыгар Өксөкү сиэннэрэ диэн тосхол тобуллубута. Аны орто үрдүкү сүһүөх үөрэнээччилэригэр уонна орто анал кыһалар студеннарыгар аналлаах Саха саарыннара диэн республикатааҕы программа оҥоһуллуохтаах. Онно туох киирэрин оҕолорго, ыччакка хайдах тиэрдэри педагогтар дьүүллэһэллэр. Орлята России программаны өксөкү сиэннэрин ылан көрдөххө, кини хас да чаастан турар. Ол аата буоллаҕына методическай рекомендациялаах, программалаах уонна рабочай тэтэрээттээх. Ол аата буоллаҕына оҕоҕо эмиэ инструмент бэриллэр, учууталга эмиэ инструмент бэриллэр. Ол инструменнарын биһиги туһанаммыт бу 5-11 класстарга эмиэ оннук программа оҥорорго айар бөлөх тэрийэ сылдьабыт. Ону биллэн туран үөрэх министерствота өйүүр. Кэлиҥҥи сылларга кикбоксанан үлүһүйэн дьарыктанар оҕо биллэ элбээтэ. Бүлүү улууһун Халбаакы нэһилиэгэр бу успуорт көрүҥүнэн 25 оҕо дьарык оҥостор. Сиһилии кэлэр сюжетка көрүҥ. Маннык гонг тыаһаата да оҕолор приемнарын уларытан дьарыктарын салҕыыллар. Успуорт саалатыгар хас күн ахсын алын кылаастан 12 оҕо, үрдүкү кылаастан 13 оҕо кикбоксинынан сөбүлээн эрчиллэллэр. Тренер Артур Васильев 2020 сыллаахтан үлэтин саҕалаабыта. 2024 сыл түмүгүнэн улуус 10 бастыҥ тренердэрин истэригэр киирэри ситистэ. Это тоҕон сылларга тахаартаҕа дьигинэн кикбоксинтан бу билин эмиэ Дети Азии результаппыт үчүгэй. Манна Халбаахыттан, Бүлүү улууһуттан икки уол бастаата Паскачин Аял, Георгий Владимирович уола уонна Халбаахы уола Иванов Аман. Тон уонна ситиһиилэрбиттэн үчүгэй Дальний Востокка, республикаҕа уонна Россия да таһымыгар эмиэ кыралаан бааллар. Оҕолор тарааһыныдаан таххаллар эн биир. Ким эрэ түргэнник ылынар, ким эрэ бытаан оҕустук ылынар, ну холобур ну боҕо такы хоох диэбэккин, онно биир эрчийэ сылдьаҕын таскайдын, онтон холобур кэнники кэлэн ытын таккын хөп. Бу сыллар тухары оҕолор улуус, өрөспүүбүлүкэ, Уһук Илин таһымнаах күрэхтэргэ кыттан, ситиһиилэрэ элбэх. Василий Егоровы уонна Ломаченконы кыра эрдэхпиттэн көрөбүн, фанаттыыбын, кинилэр курдук буолаатыбын. Кикер буолбуха бокса, Панкратионын кытта дьуутум, Тэквондо иһин Кушемен тэҥ оҥостубут. Күнээ дьарыктанабын, дьарыкпыт үс үс аҥаар чаас буолар. Бу февраль хаҕыныта январь бүтүүтэ первенство республика буолар кикка. Онно бэлэмнэнэ сылдьабын. Кикбоксинг успуорт биир кытаанах көрүҥэ буолар. Нарьяна Егорова соҕотох кыыс буолан сөбүлээн дьарыктанар. Билигин Уһук Илин күрэхтэһиитигэр бараары бэлэмнэнэ сылдьар. Дьарыктаммытым иккис сыл ааста. Ото сөбүлээммин сылдьар буолбутум. Дальний Востокка кытта сылдьыбытым. ТФО чемпионабын уонна республикаҕа улуснайга кыттыбытым. Чемпион. Кикбоксаҕа илиигинэн атаххынан үлэлиигин. Боксаҕа илиигинэн эрэ үлэлиигин. Кикбоксига ордук диэн. Бу курдук оҕолор үөрэхтэрин таһынан сөбүлүүр дьарыктарын бырахпакка ситиһии аргыстанан маастар буола үүннүннэр. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү улууһа. Саха уран уустара бары эйгэҕэ ситиһиилээхтэр. Кытайга тэриллибит аан дойдутааҕы хаар муус оҥоһукка Сунтаар уустара улахан ситиһиилээх кэллилэр. Ол туһунан Сунтаардааҕы корреспондеммыт Тускулаана Горохова Кобельянова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүҥ. Сунтаар олоҥхо дойдутун уран уус уолаттара Улуу Кытай сириттэн бу маннык добун сурук аҕаллар. Кытайга сахалар муус оҥоһукка үһүстээбиттэр үһү диэн үтүө хонон кэлэн һунтаардар уран уустарбытынан киэн туттубуппут. Александр Игнатьев маһы, мууһу ыллатар уран уус. Кини Кытайга муус-хаар оҥоһугар үһүс холонуута. Быйылгы ситиһии мууска үһүс үрдэл, хаарга за лучшую технику анал ааты ыллар. Бастакы сырыыбын таайым илдьэ бара сылдьыбыта Владимир Игнатьев диэн. Онтон икки сырыыбар эмиэ бэйэбит Марков Федор Иванович таахтыын эмиэ команда тэринэммит тиэһэ дьиэппит. Онтон бу үһүс сырыыбытыгар буоллаҕына били көлүөнэлэр бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыһыылара диэбиккэ дылы эдэр уолаттарбын кытта бэйэм туохтаан хомулламмыт бу Кытай туоҕун илдьэн көрдөрүөххэ уонна күрэххэ кыттыахха диэммит былааннаммыппыт ырааттан туут быйыл дьэ барыта иһилигэ били улустара алтыһан диэбиккэ дылы быйыл бэккэ баран ти кыра ситиһиилэнэн бэйэбитин көрдөрөн уонна урукку атастарбытын доҕордорбутун көрсөн үөрэн-көтөн кэллибит. 36-ыс аан дойдутааҕы муус, 27-ис аан дойдутааҕы хаар оҥоһуктарын бэстибээлигэр Александр Элгээйиттэн төрүттээх уран уус Максим Охлопковы кытта сылдьан кэллилэр. Бу улахан күрэскэ баралларыгар Сунтаар улууһун дьаһалтата айаннарын уйунан улахан көмө буолла. Кытай хаамай улахан фестивалыгар бэйэтин били хантан сылдьарын, туох омугун, историятын били дьоҥҥо көрдөрөн тиэрдэ сатыыр. Ону биһиги бэйэбит туохпутугар композициябытыгар эмиэ оннук же бу сахабыт сирин тугун историятын көрдөрөр курдук бириэмэни быыһынан курдарытыы диэн бухатыыр атынан көтүтэн иһэн туоҕун дьүһүйүүтүн көрдөрдүбүт. Сунтаарбыт уран уустара бириэмэ сырсыыта диэн аныгы кэмҥэ олус суолталаах мууһунан айымньылара Улуу Кытай сиригэр биһирэммитэ. Улахан ситиһии. Тускулана Горохова, Капитан Дамир Сергеев, Сунтаар. Күнүскү хонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.